Уырыссаг драмон театры кадджын уавӕры сӕмбӕлдысты адӕмон артист Хетӕгкаты Къостайы премийы лауреат, театры аивадон разамонӕг Владимир Уваровыл. Мадзал арӕзт уыд йӕ 70 азы юбилейы кадӕн. Театры сценӕйыл равдыстой Эдуардо де Филиппойы спектакль «Суббота, воскресенье, понедельник», зӕгъгӕ. Владимир Уваровӕн арфӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Ӕркаст, артисты цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй цы къамты равдыст бацӕттӕ кодтой, уымӕ. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Владимир Уваров дӕсгай азтӕй фылдӕр бахаста стыр ӕвӕрӕн республикӕйы культурӕйы райрӕзтмӕ. Успех каждого коллектива прежде всего зависит от личности руководителя. И то, что самые тяжелые для культуры республики времена вам удалось не только сохранить ваш коллектив, но успешно его развивать, считаю, что это благодаря вам, благодаря вашей личности. Хочу пожелать вам, чтобы еще долгие годы радовали своего зрителя своим творчеством, творчеством вашего коллектива. Хочу пожелать здоровья вам, вашей прекрасной семье и, конечно, всему вашему коллективу, потому что ваша жизнь неразрывно с ним связана.